Ang kiri tiri perasa nuang bono no bukuran ang kobogan mo tungan kita sawo jo nai belang ano kita sawo jo kelai belang tungan sal kisa sekang bobagra produt tei borong nang yem komal kolaino bukhukjuk sonabala deborma nai nei phedi borokni nukhuni tomung chamung buma bufa batta manai tongmani bo manliya hne kakap kokop wngmani jeng tripri khorangni mangplio nukha aboni loge loge hayungni borok rokno bo bono je sukman sak chubana bagui bo bokoimani tripri khorangni mangplio khagnang chini tiprasa takhukte bukhurok nukhna aboni loge loge no kokti salo khagnang takhuk liton koloi tongui malia boni nogo phun khlai thangka boni wan chumung online chubachu khlai manislai bukhuk sonabala debormani nukhuni bororongno nayi phaitei hneino bo thangui sak baithang jesuk manchak jora chubamani mangpli norok nugui tongo tripri khorango takhuk liton koloini nikuma wngkha baishemani kami ompini kamdang jukan kable yang ma kontrol khanar gi tongka khalek khamkan yang momokol budu jaya si bon bagai kesak kosam kekrang pun sia manak menang nondoka sama nunggu anu nunggu hemat anu nunggu hasil tongkan sai tongka gan kha phadan la yang thang tongka dini homsuka or suba su hemat ai kha sarangka kha tongtoka tiasani kaisa samung kam klai thang man nei praut kai sai man ma thangka